Orqc, fim naaic meih nyei buoz maac ndui, yie nyiex jienv ziangh ndui nor maiv. Ndingc, ndingc. Gei sou sou. Xuống đây, ba, ba xà lan ca. Có thế thôi nhỉ. Mời quý khách xuống đây. Đây, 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 xuống. Tham quan. Thấy quan đừng bỏ chạy nhé. Mbuo maaiz yangh lorqc mbuo nzueic nyei laah. Yie mbuo mingh hnangv maengx laangz nziaauc oc. Da'naaiv mangc gaax ninh mbuo doqc naaiv nyauv nyauv naaiv. Naaiv ninh gorngv haaix dauh oix zoux aqv. Yie mbuo se Iu-Mienh yiem wuov Việt Nam guoqv se yiem hnangv maengx Kambang deic-bung. Yie mbuo yiem hnangv maengx ndau-baengh deic. Maaih yie nor yiem wuov hnangv Kambang deic-bung oc. Maaih yie nor yiem Salong daaih nyei. Da'hengv liouh dorn oi. Meih buangh zuqc duqv haaix nyungc maiv sai? Maiv dauh seix meih saa? Zuqc hnoi seix laah. Hnoi ninh mbuo seix deix mingh hnyouv mingh laah. O, naaiv mv hiuv taux lauh muoz-doic mangc gaax, jauv-ndapv, lapv lapv ndapv ndapv nyei faaux tungx wuov jiex wuov. Mbuo se yiem ndau zuiz yiem. Daaih mbuo seix ndau mangc gaax haaix dauh duqv. Mbuo gorngv mangc gaax mv deix naaiv nzaeng zanc naaiv. Oix jeiv bueix jeiv zaux jeiv njiec naaiv mingh. Jeiv an nyei naaic mingh aqv. Yie mbuo ndiev maengx maaih siqv jeiv gong. Maaih dauh gaang gaang nyei. Mbuo daaih henv haic oc. Yie mbuo maanc maanc nyei. Maaih dauh gaang ndiev guoqv daaih. Maaih mingh ndaangc buo laanh cingx biei laanh yie mbuo daaih ndaangc. Faaux jiex, faaux jiex wuov mau longc mau ngaih. Dongh deix mbuo nyienc mv ngaih muoz-doic. Mbuo haaix naaiv nyienc haaix naaiv. Yaac sau henv, haaix lauh yaac sau nzengc. Nzengc mienh sieqv nyienc hnangv. Nzengc nyienc mienh sieqv hnangv. Maaih gorngv nyienc naaiv mangc duqv buatc loh. Gorngv nyienc naaiv za'gengh mangc jienv i laanh nyungc. Kuv mangc nyei. I norm buangh doic aqv lorqc. Daaih lauh huv, daaih gauh mau liuz aqv. Naaiv faaux maengx nyei. Yie camv mingh ndaangc ninh mbuo nyei dorh faaux jiex maengx maaih haaix nyungc. Taux naaiv mau longx. Taux naaiv, mbuo taux naaiv haaix dauh faaux tin-dorngh daaih naaiv nqaaux yienc. Naaiv nzueic nyei. Meih zungh ndiangx-fomv dorn. Mv deix i zungh nyei zeiz doh fih ndaangc wuov. Mose mbuo zungh fai mv zeiz. Đỉnh núi, đỉnh núi, đỉnh núi Salam cao thượng. Đây khao dáng ở xã Tam Kim. Buov hung ndaaiv hnangv jaax. Naaiv ninh mbuo buov hung baaix mingh fangx zoux naaiv oc. Naaiv yie zungv hiuv zoqc nyei.